Аибашьра иацуп аԥсҭбара, аха еиҳагьы ихьаауп аҭаацәа иҭахаз рҭынхацәа рыбаҩ ахьыҟоу анырзымдыруа. Ваш отец больше пропавшим без вести не является. Он стал узником фашизма, и сейчас мы вам передадим вот эту папку архивную для того, чтобы она у вас осталась в вашей семье, и вы её навсегда хранили. Мы передаём папку архивных сведений вашего отца. Всем большое спасибо, что вы беспокоились для моего отца. Шықәсқәак раԥхьа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз Аԥснынтәи хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара иазкны ихацыркыз апроект «Ахьӡ архынҳәра» аҳәаақәа иҭагӡаны иҭыхын адокументалтә фильм аԥшаара. Уаҟа афырхаҵа хаданы далкаауп заб дзыԥшаауа Леила Агрԥҳа. Лара апроект иабзоураны илылшеит лаб Азиз Агрба анышә дахьамадоу аҭыԥ аҭаара. Афильм аҿы иаарԥшуп Леила лгәалашәарақәа, лаб аибашьра дышцоз, дара реиԥырҵра. С Лялей когда познакомили, она прям говорит, как похож на отца, и у них было очень интересно наблюдать на съёмочной площадке, когда она берёт за руку его, говорит, ну, шутя вроде папа, но в то же время вот это вот получилось. Вот такое ощущение, что два времени вот на площадке так встретились. Это вот, ну, непередаваемо. Афильм хабарда ибжьаӡны иҟоу рҭаацәа, рыуацәа рыԥшаара иазку аусурақәа реиҭаҳәарала иалагоит. Уи режиссиорс дамоуп Дмитри Статейнов. Афильм Аԥснынтәи афашисттә концлагерқәа ирықәшәаз рҭоурых иазкуп. Абар уажәшьҭа хынтәуп адокументалтә фильм арбара мҩаԥысуеижьҭеи. Нам интересна обратная связь, их мнение вообще на историю, которая, ну, как мы видим, сегодня переписывается, причём очень активно, особенно история фашизма, она так прям затирается. И здесь есть реальные истории людей, и здесь есть архивные кадры. И это всё люди, которые сегодня живут в Абхазии, то есть, условно говоря, свидетели. Поэтому нам очень важна обратная связь. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан хабарда ибжьаӡыз асолдаҭцәа рҭаацәа рыԥшаараҿы ацхыраара ду ҟарҵеит Аҟәатәи иреиҳау азеиԥш дҵаҟаҵаратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Ҳара еилҳаргон асолдаҭцәа ирызку адокументқәа, ҳарҭаауан урҭ ахьынхо ҳәа иаҳдыруаз аҭыӡҭыԥқәа. Ари аус аџьабаа ацзаргьы акыр ихәарҭоуп ҳәа азгәеиҭеит акурсант Асҭамыр Елерџьиа. Ҭаацәа ицәырыргоит адокументқәа, иаҳҳәап, са саб дыԥсхьеит, аибашьраан дыршьит, дыбжьаӡит ҳәа абӷьыцқәа цәырылгоит, аха дахьжу ҳаздырӡом ҳәа. Иара абӷьыцқәа иман днеиуеит, шәаб абри аҭыԥ аҿы джуп ҳәа, нас зегьы ргәы аарԥшаауеит. Ари лдокументқәа наган илирбоит, абар, абар, шәаб иԥсы ҭан, деибашьуан, абас, абас доуп ҳәа. Апроект «Ахьӡ архынҳәра» аҳәаақәа ирҭагӡаны иаԥҵаз адокументалтә фильм аԥшаара ахәаԥшра иалахәын аҭоурыхтә, аекономикатә, агроинженертә, апедагогикатә факультетқәа рҟынтә астудентцәа. Астудентка Рафида Ануаԥҳа афильм илызцәырнагаз ацәаныррақәа ртәы ҳациашо иазгәалҭеит лабду иашьагьы аибашьра ду дшалахәыз. Аҭыԥҳа илҳәеит ас еиԥш афильмқәа аҿар рзы ааӡаратә ҟазшьа шырныԥшуа. Иаҳдырбаз афильм еиуеиԥшым ацәаныррақәа сзаанагеит. Уи даараӡа ибзиоуп, избанзар сара сабду иашьагьы аибашьра далахәын, уи иара дхынҳәит, аха уи ихнымҳәқәаз заҟаҩы ишырацәаз еилыскаауеит, уи урҭ рыԥшаара шаҭаху, урҭ рҩызцәа аусурақәа шымҩаԥгатәу, арҭ рҩызцәа афильмқәа иаҳнардырратә иҟоуп, усҟан иҟаз, аибашьра иалахәыз рҭагылазаашьа ишырцәуадаҩыз, уи ирхыргаз агәаҟрақәа акыр ирацәан. Ари апроект хықәкыс иамоуп 1945 шықәсазы аибашьра адәы аҟны хабарда ибжьаӡыз рыбаҩ анышә иахьамадоу аԥшаара, анаҩс уи ззыршаҳаҭуа ашәҟәы рҭынхацәа рыҭара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.